Үтүө күн буоллун күндү куйаар ситимин нөҥүө сэргии-сэҥээрэ көрөр көрөөччүлэрбит! Бүгүн олунньу ый 13 күнэ. Сахабыт сиригэр ийэ тылын, сурук-бичик күнүнэн бэлиэтэнэр. Саргы-дьаалы сахабыт тылынан, төрөөбүт төрүт тылбыт күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун! Хайа да омук төрөөбүт тылын билэр, таптыыр, сыаналыыр кэнчээри ыччаттаах буоллаҕына, тыыннаах буолар, салгыы сайдар, барҕарар, кыахтанар. Тыл бүтүн баайа, кэлэр кэскилэ. Маннык этэн туран, алыптаах остуоруйа ааҕыытыгар ыҥырабыт. Дуоһуйа долгуйа истиэҕин, күрэхпит маҥнайгы кыттааччытын. Балыксыт уонна балык туһунан остуоруйаттан быһа тардан ааҕыам оҕолоор. Оҕонньор эмээхсинигэр кэлэн улуу дьиктини кэпсээбит: «Күн бүгүн балыгы туттум, көннөрү балык буолбатах, көмүс балык эбээт. Көмүс балыгым күөрэйэн тахсаат, киһилии саҥарда: Баҕарбыккын маанньылыам, көрдөөбүккүн баар гыныам. Күөх муорабар төттөрү көҥүллээн ыыт» диэн көрдөстө, ааттаста. Онуоха тураммын, уйутта санааммын көмүс балыгы күөх муораҕа төлөбүр эрэйбэтин, төттөрү ыытан кээстим. Онуоха эмээхсинэ оҕонньору мөҥүтүннэ: «Балай ааргы далай акаары, балыктан муҥ саатар, харыыта ылбытыҥ буоллар, хаалыа суоҕа этэ. Харыытабыт биһиэнэ хайыттан хаалбыт дии Тэҥнэһиэ дуо, оҕонньор Тиэтэйэн-саарайан күөх муораҕа төттөрү киирэн кэлэн көрбүтэ, күөх муора уута кыратык долгуннурбут. Оҕонньор көмүс балыгы көрдөһө ыҥырда. Болдьохтоох курдук балык бу устан тиийэн кэллэ. Тиийэн кэлэн ыйытта: «Тоҕо кыһанныҥ, кырдьаҕаас?» Холдьуктаах бэйэтэ хоҥкуйан туран хоруйдаата оҕонньор: «Аһын да хотун балыгым, абыраа, быыһаа, миигин эмээхсиним мээнэ мөҕөр этэр, саҥа харыытата саатар бул диэн саҥаран иҥэрэр, харыытабыт биһиэнэ хайдыбыт эбээт» Онуоха көмүс балык оҕонньорго эппитэ: «Санаарҕаама, дьиэҕэр бар, саҥа харыыта баар буолуо» Сахабыт норуотун дьиктилэрдээх тылын баайа, аптаах дойдутун көстүүтэ остуоруйаҕа сытар. Оҕо эрдэхтэн остуоруйаны сэргии-сэҥээрэ истэн, ааҕан улаатан, олохпутугар элбэх саҥа суоллары арыйабыт. Ол курдук күрэхпит иккис кыттааччытын истиэҕиҥ. Үтүө күнүнэн! Мин аатым Ульяна Иванова, Чуукаар нэһилиэгэ. Мин бүгүн эһиэхэ Таҥара кийиитэ остуоруйаны ааҕан иһитиннэриэм. Былыыр-былыр биир дьадаҥы баҕайы ыал олорбуттар эбитэ үһү. Күҥҥэ көрбүт суос-соҕотох кэрэттэн кэрэ көрүҥнээх кыыстаах эбиттэр. Арай биирдэ ол кыыс алааска дьаарбайа сырыттаҕына, халлаанынан көтөн ааһан иһэр таҥара уола сөбүлүү көрбүт. Аҕатыгар тиийэн, «Миэхэ орто дойдуга көрбүт кэрэ кыыспын кэргэн кэпсэтии» диэн көрдөспүт. Таҥара тапталлаах уолун тылын быһа гыммакка, сиргэ түһэн ол кыыс дьонугар тиийбит уонна «Эһиги кыыскытын уолбар кэргэн биэрдэххитинэ, мин эһиэхэ алааскытыгар баппат хороҕор муостааҕы, Сыһыыгытыгар баппат сыыспай сиэллээҕи бэлэхтиэм диэбит. Кыыс дьоно оҕолорун төһө да аһынналлар, дьадаҥылара бэрт буолан сөбүлэҥнэрин биэрбиттэр. Уонна оҕобутун сотору-сотору орто дойдуга түһэрэн биһигини кытта көрүһүннэрэр буолаар диэн элэ-была тылларын эппиттэр, көрдөһүү бөҕөтүн көрдөспүттэр. Уол үөһэттэн туус маҥанатынан түһэн кэлбит, көрүҥүнэн эрбэрдэ, быһыы-таһаа да мааны киһитэ эбит, кыыс кинини көрөөт да сөбүлээбит. Сирдээх халлаан ньиргийэн олорор улуу уруутун тэрийбиттэр уонна уол тапталлааҕын акка мэҥэстэн халлааҥҥа өрө көтөн тахсыбыт. Доҕорун кытта көтөн иһэн кыыс алааһын өҥөйөн көрбүт уонна төрөөбүт дойдубуттан, тапталлаах дьоммуттан букатыннаахтык баран эрдэҕим диэн хараастан хараҕын уута самыыр буолан таммалаабыт. Ол харахтарын уута таммалаабыт сирдэригэр дьылыгыр көнө муостаах күп-күөх сибэккилэр үүнэн тахсыбыттар. Ол сибэккилэргэ дьон-сэргэ таҥара кийиитэ диэн кэрэ ааты иҥэрбиттэр эбитэ үһү. Саха омук үтүмэн үйэлэргэ чочуйбут, чопчулаабыт өйдөбүлэ, өлөрү кыайбыт өйө. Саха тылыгар норуоппут олоҕо, кута-сүрэ, майгыта-сигилитэ, өйө-санаата, иэйиитэ, философията барыта баар. Маннык этэн туран күрэхпит үһүс кыттааччытын сэҥээрэ истиэҕиҥ. Здравствуйте, кэпсиигин дуо? Кэпсиир бөҕө буллаҕым дии оҕолорбор. Бүгүн мин эһиэхэ тулаайах оҕо туһунан кэпсиэм сөп. Аһаа, кэпсээ, кэпсээ. Былыр-былыр маннык буолбута диэн кэпсииллэр. Бу орто туруу бараан дойдуга биир тулаайах уол олорбут. Кини арай биирдэ бултуу барбыт, Ити баран истэҕинэ силлиэ силбиэтэнэн түспүт, үрэрэ ытыйара аһара күүһэ бэрт буолан, уол атаҕар кыайан уйуттубакка хайа диэки хайыһан барарын быһаарар кыаҕа суох сиргэ үктэнэр-үктэммэт дэллэрийбит. Маннык төһө өр барбытын билбэтэх, арай биир балаҕаҥҥа кэлэн иҥнэ биэрбит. Иһирдьэ киирэн көрбүтэ, оһох кэннигэр ороҥҥо эмээхсин олорор эбит. «Эйиигин мин уолум аҕалла дуо?» диэн кини ыйыппыт. Онуоха уол ханнык уолу этэр эбитэ буоллар диэн дьиибэргээбит уонна тугу да хардарбатах. Итинник саҥата суох турдаҕына балаҕаҥҥа биир уола хаан киһи көтөн түспүт уонна ааҥҥа туран ыйыппыт: «Бу уолу дьэ түргэнник аҕаллым дуу?» «Түргэн бөҕө» диэбит эмээхсин, «кэлэн аһаа, уола аттыгар олор» Ити курдук тулаайах уол эмээхсиҥҥэ уонна силлиэ киһиэхэ олорбут. Ый ааһар, сыл ааһар, өссө үс сыл ааһар, бу ыал хас тампаардаах бары күлүүһүнэн хатаналлар эбит. Тулаайах уолга бу күлүүстэр тылларын көҥүл туттарбыттар, арай биирэ эрэ киниэхэ биэрбэтэхтэр. Биирдэ силлиэ киһи дьиэтигэр өр суох буолбут. Тулаайах уол Били бобуулаах күлүүс тылын ылан, кистэлэҥнээх ампаары аспыт. Ампаар иһигэр биир улахан баҕайы сундуук турар эбит. Тулаайах уол бу сундуугу аспыт, онно үрүҥ көмүс хоруоп баар эбит. Тулаайах уол хоруоп хаппаҕын арыйбытыгар, онтон көрүөхтэн кэрэ дьүһүннээх кыыс туран кэлбит. Эн миигин өлөртөн быыһаатын, бу иһин мин эйиэхэ үтүөҕэр үтүөннэн төлүөҕүм, диэбит кыыс уонна ампаартан тахсан сүтэн хаалбыт. Тулаайах уол кыыһы ким диэн ааттааҕын ыйыппакка да хаалбыт. Балаҕаҥҥа киирэн эмээхсиҥҥэ тугу көрбүтүн, туох буолбутун кэпсээбит. Эмээхсин истэн баран эппит: «Ити кыыһы мин уолум аҕалбыта, кини кыыһы босхолообуккун биллэҕинэ, эйиигин өлөрүөҕэ, онон мантан бара оҕус, куот!» Эмээхсин кини хайа диэки барыахтааҕын ыйар уонна тулаайах уолга тараах оҕуруо биэрэр. «Баран иһэҥҥин аара силлиэ үрэр тыаһын истиэ, оччоҕуна бу тарааҕы кэнниҥ диэки быраҕаар, оттон муораҕа тиийэн анньылыннаххына, оҕуруону иннин диэки ууга илитээ, салгыы хайдах буоларгын бэйэҥ билиэҕин, бу туһунан мин эйиэхэ туох да диирим суох» Тулаайах уол эмээхсин ыйбыт туһаайыытыгар барбыт. Баран испит, баран испит, арай кэннигэр силлиэ үрэн сирилэтэр иһиллибит. Уол эргиллэ биэрбит да тарааҕын силлиэни утары бырахпыт. Тараах сонно лиһигирэс мастаах халыҥ ойуур буолан турбут. Силлиэ бу тыа хойуу мастарыттан иҥнэн тыаһа-ууһа тохтообут. Тулаайах уол бардар баран испит, муораҕа тиийэн кэлбит. Оҕуруотун ылан иннин диэки ууга илиппит, онуоха иннигэр далаһа тэлгэнэ биэрбит. Уол манан муораны туораан эрдэҕинэ, кэннигэр силлиэ үрэрэ иһиллибит. Силлиэ муораҕа кэлэн киһи дьүһүнүн ылынан далаһа устун сүүрбүт. Кини муора ортотугар тиийэрин саҕана далаһа хотостон ууга тимирэн барбыт. Ону кытта силлиэ киһи эмиэ ууга тимирбит. Тулаайах уол салгыы бара турбут, биир балаҕаҥҥа кэлбит, онно халыҥ үөрүнэн сылгы уонна ынах сүөһү мэччийэ сылдьар эбит. Балаҕаҥҥа киирбитэ биир эмээхсин олорор. Эмээхсин уолу үөрэ-көтө көрсүбүт, уол киниэхэ олоро хаалбыт. Тулаайах уол эмээхсин сылгыларын ынахтарын көрбүт. Ол курдук үс сыл буолбут, Биир сыл буолбут, икки сыл буолбут, үс сыл ааспыт. Үһүс сыла туолбутугар тулаайах уол эмээхситтэн көрдөспүт: «Сөбүн үлэлээтим, миигин босхолоон ыыт». «Хайыамый, барар буоллаҕыҥ дии» диэбит эмээхсин. «Үлэлээбитин манньатыгар биир бастыҥ аты талан ыл уонна чэ, дьоллоохтук, соргулаахтык айаннаа». Тулаайах уол атын миинэн айаннаабыт. Баран испит, баран испит уонна биир улахан куоракка кэлбит. Киниэхэ бу куоракка ыраахтааҕы олорорун эппиттэр уонна кини дыбарыаһа ханна баарын ыйбыттар. Тулаайах уол дыбарыас ааныгар тиийбитигэр харабыллар кинини тараччы тутан ылан ыраахтааҕыга илдьибиттэр. Ыраахтааҕы кини хантан иһэрин, тоҕо манна кэлбитин ыйыталаспыт, тулаайах уол туох эмэ диэн этиэн иннинэ, ыраахтааҕы аттыгар кэккэлэһэ олорор кыыс урут түһэн саҥарбыт: «Аҕаа, бу уолу босхолоо, кини миигин өлөрбүттэн өрүһүйбүтэ». Ыраахтааҕы тулаайах уолу босхолообут эрэ буолбатах, өссө киниэхэ ити өлөрүттэн өрүһүйбүт кыыһын ойох биэрбит. Бу күнтэн ыла уолу ким даҕаны тулаайах уол диэбэт буолбуттар. Тулаайах буолан бүппүт, кини кэрэ бэйэлээх кэргэннэнэн, дьолу-соргуну кытта уһуннук олорбута үһү. Сахабыт омугун тылынан суруллубут остуоруйа киһи өйүн-санаатын сайҕыыр, дууһатын чэпчэтэр, сүрэҕин үөрдэр, тыла-өһө аптаах-алыптаах. Оҕо өйүн күүһүрдэр, дьикти күүстээх диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Көрсүн, күрэхпит төрдүс кыттааччытын. Үтүө күнүнэн! Чуукаартан Надежда Казакова. Мин эһиэхэ Эһэ уонна саһыл диэн остуоруйаны ааҕан иһитиннэриэм. Былыр-былыр маҥнай эһэ уонна саһыл бэрт эйэлээхтэр эбит үһү. Биирдэ көрсөн кэпсэппиттэр. Эһэ ыйыппыт саһылтан: «Эн туохтан ордук куттанар буолаҕын?» диэн онуохайга саһыла эппиэттиир: «Оо, мин икки атахтаахтан ордук куттанабын» диэн. Онуоха эһэтэ этэр: «Аа, пахай, икки атахтаах диэн бэлэм ас буоллаҕа дии, хата мин ордук куттанарым ити сайын чаачыгырыы түһэн баран дулҕа быыһыттан атаҕыҥ анныттан көтөр кыыл» диибин. Саһыл туран: «Халаантан даа куттанаахтыыр эбиккин, дьэ эрэ, эн икки атахтааҕынан биир аппаны толор, мин эн куттанар көтөргүнэн биир аппаны толоруом» диэбит. Эһэтэ сөбүлэспит, онон арахсыбыттар. Саһыл үөмэ сылдьан үгүрүөнү дэлби хомуйан аппатын толорбут уонна эһэтин ирдии ыалга барбыт. Ол тиийэн көрбүтэ, эһэтин сиэн баран, баһын уҥуоҕун төҥүргэскэ иилэн кэбиспиттэр. «Ой, эрэйдээх, сөбүгэр даа буолан баран киһиргиир эбиккин» диэбитинэн саһыл эһэ баһын уҥуоҕун сиргэ ылан бырахпыт. Онтон ыла саһыл эһэлиин кыра өстөөх буолбуттара үһү. Төрөөбүт төрүт тылбыт баайа, өйүн-санаатын мындыр толкуйа барыта уус-уран айымньытыгар, остуоруйаҕа сытар. Истиэҕиҥ күрэхпит бэһис кыттааччытын. Хамсыыр харамай туһунан остуоруйа «Эһэ уонна саһыл» Былыр эһэ уонна саһыл буоланнар туох да алыс доҕордуу эбиттэр. Олорор олохторугар, сылдьар сырыыларыгар, бултуур бултарыгар кыттыгас эбиттэр. Кыһын буоллар эһэ утуйар, онтон саһыл буоллар утуйбат. Онон эһэ доҕордугар, доҕоругар саһылыгар этэр: «Эн кыһын ханна да барыма, суолгун көрөн, сонордоон кэлэн өлөрүөхтэрэ, онон миигин кытта утуй» диир. Суох, ханна да барыам суоҕа, эрэн, доҕорбун эйигин быраҕан кэбиһиэм дуо, диир саһыл. Эһэ утуйар, саһыл буоллар утуйбат, куруук айдаара мэҥэлии сылдьар, эһэҕэ биэрбит бигэ тылын кэспэт, ол да буоллар салгыҥҥа тахсыан олус баҕарар. Аанын аһан таһырдьа уһун күн устатын, устатын тухары сүүрэр-көтөр, дьиэтигэр ыкса түүн кэлэр. Күн аайы ол курдук күүлэйдиир. Арай биирдэ алыс айдааран эһэтин уһугуннаран кэбиспит. Дьиэтигэр кэлбитигэр эһэ туран саһылы иэнин, тириитин хараҕар көллөр көллөрөр, таһыйар. Онтон ыла саһыл күүлэйдээбэккэ биир сиргэ сытар, сыккырыыр сырдык тыына үҥкүрүүр үрүҥ дууһата эрэ саһыл барахсан тулуйбуна кыһыны туоруур. Саас буоллар эһэ арҕаҕыттан тахсар. Дьэ күүлэйдээ, дьэ оонньоо, оонньуур күлэр кэм билигин буолла. Ол курдук иккиэн сылдьаллар, эһэ туох да алыс үгүрүөттэн соһуйар, куттанар, онно саһыл күлэн быар аҕай буолар. Ол аайы уордайан саһылы өлөрбөт эрэ, таһыйан. Төрүт саһыл эһэни кытта бииргэ сылдьарыттан тулуйарыттан ааһар, эһэттэн хайдах гынан куотар ньыматын тобулунар толкуйданар. Арай биирдэ саһыл эһэҕэ этэр: «Эһээ, доҕоор, эн туохтан куттанаҕын?» диир. «Мин саамай улаханнык ити дулҕа быыһыттан ньаас диэн баран көтөр кыылтан куттанабын уонна туохтан да куттаммаппын» диир эһэ. «Сөп, мин саамай улаханнык куттанабын икки атаҕынан хаамар туора харахтаах кыылтан» диир саһыл. «Оо, улаата куттаныах сир баппатаҕа Туора харах мин уруум эбээт, аан маҥнай мин туора харах этим, онтон эһэ буолбутум диир эһэ. Саһыл туора, саһыл туран эһэни күлүү гынар: «Кирдьик эн туора харахха майгынныыгын, бадаҥнаан уонна кииҥиҥ да бэт, онтон миигин өлөрөн кэбиһиэҥ» диир. «Мин тылбыттан таҕыстахпына кирдьик да өлөрүөм, сэрэнэр буол» диэбит эһэ. Чэ эрэ эһээ, эн туора харахтан куттаммат эбиккин, бииринэн үрүүҥ урууҥ онон туора харахтааҕы хайа баҕарар күүскүнэн да, аласкынан да кыайар Сахалыы сайаҕастык саҥарар, иэйиибитин истиҥник этинэр, ийэ тылбыт үйэлэргэ сүппэккэ үүнэ-сайда турдун. Маннык диэн туран алыптаах остуоруйа ааҕыытын күрэҕин түмүктүүбүт. Кыттыыны ылбыт көхтөөх күн күбэй ийэлэрбитигэр барҕа махталбытын тиэрдэбит. Түмүк Инстаграм ситимҥэ тахсыаҕа. Көрсүөххэ диэри!